Yanna abbitanno heeshshote harinsho ledo layi'nanni qaafa doorsha afidhinnokki hajooti. Baalante maddenni leeltanni nooti woyyaabbinno horo afisiissanno hayyono hala'litanni dagginno. Gibrinnu handaarinnino woyyaawinno laalcho afi'ratenni laalchonna laalchimma lossateno babbaxxitinno hayyo loosu aana hossanni no. Baatto loosidhe galtino dagankeno tenne yannitte hayyo loosu aana hosiisatenni heeshshonsa soorridhanna la'nanni. Dirunni mitte hinge Maganu xeena agadhine loonsanni harinsho buximate golinni fushshitannokkita huwattinno dagankeno gorsunni dirunni lamenna sase higge laashshi'ratenni horonsi'raanchimmansa buuxisidhanni no. Ninkeno techoonke qixxaawonkenni Hawaasi Gaangaawi woradira baatto loosidhe galtino daga gorsunni laashshi'rate assitanni noo millimmo harunsine qineessinoommo qixxaawo ki'newa adhine shinqoommo. Ledonke keeshshe. Woradaho haammata olluubba gammoojjaamete. Hawaasi Garbi qooxeessira afantanno olluubba gobbaanni wayi bale umme horonsi'rateno ayirritannota huwantoommo. Ikkeennano batinye baatto loosidhe galtinno teessaano seeda doogo mangistete irkonni paampetenni daanno waa raga raga hige du'namanno gede assatenni gorsu looso loosidhanni afantanno. Xeertote du'namanno waa darte raga raga qolte horonsidhanni noo harinsho daafursitannota ikkiturono dirunni lamenna sase higge laashshi'rate kaayyo afi'ransanni hagiirrunni loosidhanni afantanno. Waa konne abbinoommohu mitticho ko'o lowo jenetere abbite mangiste qasseennanke alee qolle ninke ninke wolqanni insa insa hayilenni alira fushshiteennanke hakkiichi ninke arjiine darre darroommo arjiine kayinni kawi geya daggeenna hakkuyi garinniiti hayikkisi'nanni hee'noommohu. Tee mulla heedhaa baattora mangiste abbite ka'eentinni buxima hunate mulla ofolline mannuno hiikkawo caaleho mulla ofolle sayisawo. Xa kayi mulla ofolle sayisi ikkinni looso looso loose kaeentinni buxima huno, laalchonna laalchimma leellisho yite kaentinni dancha kaayyo mangistenke abbitino garinni loonsanni hee'noommo. Kayi xa loonsummo kawa wuxxeetu leellannanke mura anfanni gumu leellanna loonsanni ha'nanni hee'noommo. Ninke ninke deerrinni waa noowiinni latisate hasi'noonni bayichi geeshsha baambu zirgaata, jenereeterete zirgaata, paampete hayyonni way mare iillawo gede borrote mininni mengistete gonnete uurrine mootumma assitara gonnete uurrine way ba''aa wote hashshano barrano dhoohini bayicho ranke gatamarsha assinanni way hasi'noonni bayicho iille latisawo gede Wayi aana iillitaati wolewa mulla du'na ba'aa waa hoolle haa'ne massine hasi'noonni bayicho iillanno gede assate looso tenne kaa'lo assinaati leellineemmohu. Sase kiilo meetire aspaaltete geeshsha diriirsate loosooti loonsoommohu. Kawiichinni sase kiilo meetire aspaalte aggaxaame shiqqituwa agurranni massa hasiisaa geeshsha gorsoho amandoonni baatto geeshsha zirgaata hasiisaa assine haa'ne ha'noommo. Digoofino loosooti. Yawo uduunnu lexxe daanno woyte paampe dagganno woyte xaano tecemmaare waa diriirsate paampe takkalate aana tenne aana hee'noommona yawo aspaalte aspaalte qacce geeshsha haa'ne massine zirgaata assine hee'noommo harinshooti nooti xaa geeshsha. Madawanyu gorsinni amandoommo mixo aleenni ha'ne daganke hakkuyi ale hadhe loosidhino ragaati noohu. Tenne arri qamadewa dangeemmote kayinni 3,903 hektaare baatto latisateeti mixo amandoommohu. Tennennino ninke hawurate deerrinni mixote meddi yitanno hektaare sasu kumi ale ikkitanno hektaare haworre umu irsha Miinja lossineemmo yiniro laalchonna laalchimma lossa gabba'aa laalchonna laalchimma lossineemmo yiniro diru mittenge calla loonse ikkikkinni iimi xeena ganeenna gana hoogiro degimo agadhineemmoha calla ikkeenna ikkikkinni noonke injo seekkine horonsi'ne halashshine loosa dandiinummoro gobba soorra dandiineemmota miinjanke lossa dandiineemmota amande baxxewo garinni hixamanyine loonsanni hee'noonni. Baxxewo garinni kayinni tayxe diro Hawaasi gaangaawi gedeno ikko Sidaamu gedeno maate jireenya buuxisiinso yineeti illacha tunge ha'nanni hee'noonnihu. Maate jireenya buuxisiinseemmo yinummoro hojju gateeti woyim hallanyootu qaeraati woy gateeti. Hallanyootu kiisa lossineemmo yinummoro mittu gorsu loosooti. Daganke soorra yine gammantayihu. Tenne kaima assine maati injo nooti kuyi qooxeessira Hawaasi gaangaawi woradi gede injo mayi no yitaata tayxe diro baxxewo garinni xiinxallo assinoommo. Xiinxallo assinummo woyte wayi injo hala'lado noota hattono baattono baxxewo gari injo noota ledoteno mannu wolqa umise arri yannara mullawa sayissaata. Yawo qooxeessu affininte gede Diru diru ametaawe yineemmo gidinniiti wixamaahu. Badala hawado badala loosire kairo mannu badala gamba assiro badheessu agani daa geeshshite mannu wolqano gulbetino mullawaati sayisaahu. Tinino injote ledoonni. Konne mannu wolqa kayinni noonke injo baattote horonsi'ne noonke injo waa horonsi'ne daganke loosu giddora bobbasa dandiinummoro shiima yanna giddo daganke miinja lossa dandiinayita xiinxallo assinihu gedensoonni qoqqowu mootimma baxxewo garinni tenne injo xawisa dandi xawinsummo gedensoonni haammaturi kaa'litewonke. Baxxewo garinni waa baattote giddoodi waa fushshine gorsu loosira horonsi'ra dandiinanni kaayyo kuyi woradira baxxewo gariiti daggeehu. Saeennano ogeeyyete amaale garinni mulenni umme waa afi'ra dandiinanni qarqartorano daga bale unte motorete wolqanni waa goshooshshe fushshite horonsidhanni afantanno. Onte miitire aana tenne bale giddonni fushshine motore paampetenni ikkikkinni balete giddo noo waa motoretenni saambeeti kawa qolle haakkisate chaalloommohuna woro woce gatinse tennera waa du'ninummoro tenne motorenni calla hasi'noommo maasa haakkisa chaalleemmo. Mitte motore woro qanse mitte kawira abbinanni daafira tii gatteenna wayi injo koye mule fulaanke ikkiro wocete ee qannasi'ne tenne balenni dunnoommo wayinni woro qolle haa'rirate woce qannasi'nammoraati tenne bale uma chaalloommo. Wororritte lamala woy lee mitire ni afi'neemmo shiqqinummoro te kuyi woriidinni lamalate afi'nummoro xaano alenge shiqqinummoro tonnetenni setteoonni afi'na ha'neemmo yineemmoti noonke. Mokkorinke teenni calla digawa'linammoraati alengeno ha'neemmo yineemmoti noonke. Tonne tonaa mitete geeshsha bale giddo lette afi'nummoro afi'neemmo yineemmotenniiti hasi'neemmohu xaano. Wole widoonni garbu mule afantanno dagano mereerima motorenni goshooshshe hala'lado baattora laashshidhanni leeltanno. Yaa alba badala loonsa dirunni mitto gowaati ladhinahu. Badala yaa mittu dirunni mitto gowa adhineenna calla heedha baatto fano heedha baattonke. Xa afi'neemmohu yaa dirunni lame gowa sase gowaati afi'neemmohu. Lame sase gowa afi'neemmo. Lemisaale hawadite ledo xa tee laankimeeho loonsa hee'ne yaate. Xa tee baattota xa laankimeeho loonsa hee'ne lame gowa afi'noommo. Mesino loosate kainihunni lame gowaati afi'nanni hee'noommo. ዝናብ እየጠበቁ በአመት አንዴ ብቻ መስራት ትልቅ ችግሮችን ያመጣል። ከረሃብ ጋር የተያያዙ ነገሮችም ሊከሰቱ የሚችሉት በዚህ መልኩ ነው። Dirunni mitte hinge calla loosa lowo qarrubba abbitanno. Buximateno reqecci assitanno. Konniraati noonketa wayi injo baala horonsi'ne loosa doorsha afidhinokkite yineemmohu. Ninkeno dirunni lamenna sase hinge loosi'neemmo. Xa tini timaatimeno birru agani goofimarchira kaansoommote. Sasu aganinniiti dikkote iillitinonkehu. Iillite dikkote shiqqinoti mitte hektaare baatto aana noote. Layinki hektaarera nooti xa iillitanni no. Tennenni horonsi'raano ninke callano di''ikkinoommo. Baatto loosidhe galtinori baattonsanna wolqansa ninkeno hasiissanno shiqqonni halamme eono mitteenni beeqqinanniiti hee'noommohu. Konni albaanni togoore loosi're diegennino dagankena Meqinni wole beereeti dagge loossaahuna hakkuyi telemdo adhite xa wirro loosidhe jawaante lophate geeshshira ninke geya shiqqiteenna ginzaabe cu'mishiinsheenna hakkuyi gedensaa loosu giddo e'e kuni la'neemmohu ninkewiinni kaa'lo assineenna noo rosicho uyine ninke ninke diidi baalemu ogeeyyete rosicho uyineenna hakku rosicho adhituhu gedensaa loosu giddo e'eeti konne daraja iillitinohuna ninke diidinni heedhaa kaa'lo nadaajete ikko bashshoonkunni konni albaanni jawa gede qarrisaansarichi noona hakkuri ginzaabe adhituhu gedensaanni xagichu qarrisaansa xagicho hakkoye wole zare dagguro bushshu giddooti waante huntaahuna xa ninke kayinni xagichu irko assineemmo'ne nadaajete irko assineemmo'ne motor paampete irko assineemmo'ne yinummo gedensaanniti konni loosi giddora e'eemmo. Rosamino gorsinni addinni gati kaashsho loosi'ratenni baxxino garinni koye xa Hawaasu garbi lasora heedhawo gamba yitewori madawanyu gorsi loosidhawo gede assateeti loosooti loonsoyihu. Hakki xeertidhawori kayinni mootimma jawa irko assiteenna waa goshooshshanno paampe jajjabba abbineenna hakkoye calla ikkikkinni diimete fushshinayi waabbano ummeenna arri gorsu lattanno qamade loosidhawo gede injoote kalanqoyihu. Xaphoomu onte bale wayi xi'mote gurgaade umme fushshineemmo yineeti mixo mixi'nehu. Xa hee'noommo saatera sase balenni wayi fule du'namaano, lame balenni daggaa lamala geeshsha fule du'namaa. Ontente balehu wayi xi'mote gurgaadehu lamu wayi mittu wayi Rukeessunna Maqwaasu ollii dimbarra fulawo, mittu በተለምዶ ዶሮ እርባታ yinanni qooxeessira Maqawaasu olliiraati fullohu. Mittu xa techo la'neemmohu Uddote Woxaaxete olliiraati fule noohu. Kuri latishshu giddora eowaati. Layinkihu eokkihu Gaallargiisahonna Otilchaho yinanniwa lame sase qabale amade latisaawa 900 meetire umme fushshinanni wayi beroo barra umame goofino. Daggaa lamala jammara hakkuno loosu giddora eaho. Tini xi'mote giddo fushshinanni waati. Wole widoonni injote yine hendayihu garbu Hawaasi garbi qooxeessiraati hee'noommohu. Hawaasi garba gorsu loosira horonsira lowo geeshsha diamaallayi. Kayinni yannate geeshsha giddo waa fushshine horonsi'nammo geeshshite ise jirotena horonsi'nummoro diqarra dabbaa yitaahunni loosu giddora e'noyi. Seeda yannara Hawaasi garbinni waa horonsi'nayi gorsu looso loosa diamaallayi. Kayi yannate geeshsha kayinni daganke buxima fushshate horonsi'nayi keeshshinummoro qarra dabbaa yitaata hedote giddo worre Hawaasi garbano horonsi'ne shiimmaadda gurgaadona fushshine horonsira dandiineemmo yitaahunni gorsu loosira baxxewo garinniiti te injo baala xiinxallo assinoommohu. Tini xiinxallo baala daggu gedensoonni lowo looso loosiisaanke hendeemmohu dagate hedo soorrate. Wayi kaayyo hala'litinnokki gammoojjaame qooxeessubbara noota wayi doorshubba co'o assine horonsi'ne buximate golinni fulate baatto loosidhe galtino daga assitanni noo sharro mereero leeltanno mitiimmubba tirateno mangiste umise qooda fulate loossanni afantanno. Alba assine diegenninoyinkena xa kayi assinankera hasi'noommo. Tiivizete yinayita tenne waa ka'i hundi abbi'noommoro rooraankenkanni. Tini kayinni mito wote wayi goofaanke wote nadaaje lowore haqime xa'mitaa noonke daafira tiivizete yinayita afi'noommoro mangiste assitoommenkero. Te'ee nafi motore paampe nafi no hidhineemmo wolqa afi'neemmona tiivizete yinayita tenne laastike pompe ise ajjiyonke daafira woroonni abbi'neemmo haqime hooggiyonke daafira mangiste koye gize assitoommenkero danchaho yeemmote. Gibirinnu mini daye dancha kaayyo ee tamaarsiiseennanke wolqate itirete kainohunni yaw bergixi insa dagge yaw ninke dureeyye adhine dange kotta loosatenni gambene timirte ee hee'reennanke woradu timirte hee'reennanke wolqate kainohunni birrete anje kainohunni timirte afi'ne hee'neennanni yaw baattonke koyino wolqate anje kainohunni insa adhine abbine gofoonsha abbine yaw ile ukkule loosatenni legaara loosatenni gambene texiqqaame ikkinoommo gede leeltawoe. Wolqa hooginohura loosira hasire hee're baatto heedheennasi wolqa heedheennasi loosira hasire hee're hasatto heedheenna kayinni paampe hidhaa wolqa hoogginohura liqootenni sheemaate e'ne yaate afiriro afiraa wote loosire afiraa wote baatawo gede injo kalanqe uyinanna hakkoyeno mitto ikkikkinni 10 gamba assine mitowa 10 gamba assine uyinanna loosidhaati afantaahu. Sai dirono hakkoyi garaati loonsoommo tayixeno hatto assinanniiti hee'noommohu. Qoqqowu ontaa paampeeti uyinonkehu tayixe shiimammaadda 3 inchete yinannita ontaa paampe uyinonke. Hattee roore qamadete horonsi'neemmo. Gattinota kayinni dagankera iillinshanna bandanni bandoyihura uyinanniiti ha'nanni hee'noommo. Wona la'ininte gede kuta gexxemme bashshono loonsanni qooxeessi baalu gorsu loosira eeho. Kuyi baala mittenge calla mootimmate irko calla shiqisha dandiinannikki daafo dagate leellinshanni hee'noommo. Shoolu ontu gamba yee hidhiro hidha dandaata. Mitte shoyilloo ontaa kume fushshe hidhiro onte lee diro loosaa daafo hattee paampe hidhe daye loosira dandaannota doogo leellinshanni hee'noommo. Mittu kayi paampe calla di''ikkiteyoona በጣም jifote xaandeemmohu la'nanni hee'noonnihu Hawaasi quchumi ledo halamme tirranni hee'noommohu baalantini motorra la'nanniti beenzilete aggaahu beenzile shiqo haaro fataattantaa noonke jifaa noonke huneetaati noohu. Korkaatuno mannu kummate kiirrayi kumeho kiirrayi mannaati einohu hakkuu likke beenzile horonsirara maraa woyte ko'ono dikkote shiqote anje noo daafo hatte akkawawe noonke jifo kabbaadete dagate widoo xaadaa noonkerina ise gobbaanni paampe shiqisha dandiinoommo. Kayi paampe hidhihura muyu irko woyi mitu paampe hidhina shara hoogiro sharu irko togo togooricho baxxewo gari assinanni hee'noonni. Roore anga hidha hoogate ikkikkinni laooshshu qarraati. Gorsu aanno horo afa hoogate horo afa gede leellishate loosooti ninke leellinshanni hee'noommohu. Tini la'inanni qooxeessi baalu dirrate albaannino tonnu tonaa ontu diri albaannino kuni wayino noolla baattono noolla hede soorrabba hooginnaati daganke buximate makeeshshiteyo. Wolta agurina way gatinsa haranna Hawaasi garbi qooxeessira Xibbe meetire xeerti'ne bale kurkurriro sette meetirera wayi fula dandaanna woy sette meetire woy tonaa lee cigile fula dandaanna mannu qaamatto shammata. Tini ledo soorro hoggeennaati. ስለዚህ dagankera seekkine cu'mishiinshummo kawa mannu eewa bobbahe birra xa'mawo yiino hoogoommo yaano yino sae hidhaawa calla kulle yaano geyaati iilleehu. Xa lawishshaho lamu diri albaanni qunqumashshu shaani wixa mootimma shiqishsho eeti xiiwe abbahu. Xa mootimmano agure shiqaawiinni hare abbirate geyaati iilleehu. Tini mayaate dambete horosi buuxeotaati leellishaahuna kuyi gari dagate waanna doogo leellishate. Irkonna harunsote widoonni noo looso kaajjinshe sufano woyyaawino laalchinna laalchimma buuxantanno gede jawa qeecha afi'rinno. Bashsho ikkiro wona yummonte gede bashsho ikkiro mulla ofolle lowo yanna sayisa mannu caaleho mimmito odoo adhanni baadiri maati yaanni kore xa'manni kuyi gari sayisa. Xa kayinni wo'munku shiimuno lowohuno baalunku loose kaeentinni buximahuno gobbate buxima ba'aho loonseenna ba'a yite mangistenke dancha kaayyo abbiteyo garinni kuyi garinniiti loonsaa hee'noonni. Ee, daggaa noonke muli yanna giwirinnaho qabalete uyinoonni kaabinrichi assaawe aannankeeti loosi'nanni hee'noommohu. Isino giddonke noo gedeetilla. Kayi roore yawu mangiste kunni gedensaanni iggisa assitoommenkero danchaho. Na albi wote kaa'litaalla noonke dagge assaawe uyitanninke. Giwirinnu mini woradinke lowo digaafeeti assinonkehu timirte aatenni shiqqi mutore asse loosidhe xa la'nummonte gede lowoti egenno lexxita hadhano sinde xa olliinkera abbine winxanni hee'ne koye kayinni lowo danchu garinni afi'noommo gede ninkerano olliinkerano dancha kaayyo afi'noommo gedeeti. Harunso baxaami insa yaa woradinke deerrino ninke galaxxineemmo badhete aanaho uurritenke ayizaachutanni wolqa hooggura motore abbite uytaano kay ko'ore kayinni abbite timirte uyta danchu garinniiti assitaa noonkehu. Woradinke irkono lowoti noonke. Konni albaanni daganke wolu mannira kirahoteeti ashikarteeti heedhaahuna tini ki'nera ashikarre dihasiissaa'nena woyyaawinoricho loosidhine badala callate basho konni albaanni loosi're mannu wo'manna keeshshaahuna sasu sasu aganinni tenne gorsu latishshi giddora e'iniro maateno woyyeessitinanni oosono tamaarsiisidhinanni yinanni gari ginzaabe cu'mishiinsheennaati konni giddira e'inohuna irko ninke duu'neeti hashsha barra tungummonsakkinni albiwiinni roore jawaattara lowo kaa'looti assinoommonsa. Alii woro geeshsha xa kune la'inanni heedhineenna kawange ha'noommorono rooru gorsunniti xa amadante noohuna badala gattonke taa geeshshaati xa daga bashshoonkunni shoole onte lee agana arro koye wo'ma baatto callaati keeshshitaahuna tini baattonke keeshsha mayra hasiissu haaqete injo heedhunke wote mayra hasiissunke taate uminsa riserche loosseeti loosu giddora e'inohuna dagoomitteteno daye la''aahurano injeeyoreeti xa la'nanni hee'noommorina woyyimma dambete lexxitino. Dagateno seekkine xawinsoommohu lame injo noota mitte injona mitte rakko nootaati xawinsoommohu. Mitte injo nooti yineemmoti gobba deerrinni tini nuuro wuddinete woyi dikkote shaqaxete woyi laalchu wuddineti waagu lexxa shammaxxaahura dikko shammaxxaahura lowo gudaate afi'rawo gawajjote yine kiirreemmo. Kayinni latishshaa dagara kaayyote. Latishshaa daga seekkite latissuro tenne wuddete mastertaawete dureeyye ikkate iddile lowoti noonsa. Dikko gaisa noo gede heedheenanni danchu waagira hirtawo, dancha tirfe afidhawo, muli barri giddo soorrama dandiitawo. Tenne injo seekkineeti leellinshoommonsahu. Layinkihunni mootimmano mootimmate gede Hawaasi gaangaawira Sidaamu qoqqowi mootimmano baxxewo garinni illacha tuqqe irkissanno daafo tini irkono gibaatete irko xa lawishshaho qamadete wixa, madaabbara, waa goshooshshawo paampe giddoyi fushshinayi waa mootimma irkissete fushshitewo. Qamadenna madaabbara laalihu gedensaanni qoltaa gede liqoote uneemmono ikkirono tini injote. Tini lamente injo seekkine leellinshummo gedensoonni daganke ammanteeti eehu. Mitte rakko xa ደግሞ baxxewo garinni daganke afa hasiissanno yine amadisiinsoommoti badheessu yannara xeenu mommodda kaehunni kuyi qooxeessira xeenu mommodda kaehunni laalchimma badala laalcho yinoye geya diafi'noyi. Yinoye geya afi'ra hoongi yaa mitto diro buxima ledonke keeshshitawo yaate. Laalcho lowo geya afi'ra hoongiro. ስለዚህ tenne mitto diro keeshshine badheessu agana calla marre tenne ledonke buxima keeshshitu gedenso loonsummoro soorro abba dandiineemmokki daafo arri yannara baxxewo garinni illacha tunge loonsummoro taaga xeenu gawajjo xaaddunke mitiimma arri loosinni kiisa dandiineemmo yitawo gariiti illacha tunge hee'noommohuna tenne hedote giddo worre dagate ledo sumuu yinummo gedensoonni danchu gariiti loonsoyehu. Loosi'nanni hee'noommo garinni kuyinni afi'nummoro albinni rooriyonke. Alba barbarenna badala horonsi'neemmona xa wolere dirunni sasenge loosi'nanni afi'nummoro xa oosonkeno lophineemmo ninkeno lophineemmo yineemmo hedo noonke. Kayinni kuyinni roore xa kawiinni roorseemmo yeemmo hedo nooe. Maganu yiiro umihunni Maganu yiiro laankimeho kayi mangisteno iggisa assita hadhunkero kawiinni roorreemmo lophineemmo yineemmote. Oosonkeno ninkenni kainohunni lawishsha assitanni timirte callano assitaari dinona koyeno tamaarre loosidhe yinanni oosonkerano albinni roore assaawe uyinanni hee'noommo. Ninke sayinseemmo sokka dagankera kunni albaanni hee'nanni heeshshonni diruno soorrama dayino. Mikinaatuno loonse calla afi'nanni ikkinnina loonsikki afi'nannikki daafira yine ka'neentinni dagankerano loosse yine ka'neentinni loosse guma afidhawo gede kuyi gari sayinseemmo sokkanke. Jawa geeshshaati ninke loosidhanno dagaraati ge kowiicho konne olliira gaamamme loonse hee'noommohuna hashshaati fulle hee'noommohu giddonni xeaansarira heedhaa akaalera gibrinnu biirora qoqqowu geeshsha ninkera kabbaadaankere biirote qolle ninkera dandaamaare wolqate ikkiro wolqate xagichu ikkiro xagichunni loosiraa manchiwa marre giddosi uurrine ginzaabe uyinanna jawaanteteeti loosiraa noohu. Xeena agadhinikkinni noo waa horonsi'rateno ikko xeenunni dirranno waa mittowa konfe ka'ne horonsi'ratenni diru lame gowa sase gowa latisa dandiinanni hayyo ikkase kainohunni dagankera jiro abbate maatete jireenyano buuxisiisate ikko wolu garinni annu annunku hallanyu deerrino woyyaabbino deerra iillate laalchuna laalchimma ledate gorsu ammaaraaci nookki looso ikkinota dagankera huwanyoote kalanqoy. Daganke latishshu gorsu latishshi yaa mayyaate yitaata hedo cu'ma cu'mishiinsha jawa looso loonsoy. Hakkoye loonsu gedensaanni daganke noo injo dagankera kulleenna mootimma assitawo irko maatirono xawinseenna annu annunku kayinni ma assara hasiisaro taye xawinsu gedensaanni daga sumuu yite tayixe baxxewo gari loosi'neemmo yiteeti e'ewo. Sumuu yite aa hoogguro qarrammeemmora dagate ledo hasaawa assinoommo. Settu olli geeshsha ani baxxewo garinni ani umi'ya bare amadanni ollaa ollaaho mare dagate hedo soorrate looso loonsoommo. Hedo soorrino soorrummo gedensoonni buxima qeela dandiinannihu mayinnino dikkino yinummota tenne injo mootumma xiinxallo asse fushshituta wayi injo, baattote injo hattono koye wolqa mullawa sayissanno wolqa arri yannara heedhaata horonsi'nummoro buxima qeela qallaaleho yitaata daga ammanate widira e'ino. Wedellu xa tenne injo horonsidhe Hawaasi gaangaawi wedelli baalunku gorsu loosira e'uro shiima yanna giddoonni umonsa dureeyye assa dandiitanno kaayyooti noohu. Ninkeno ninke gede loosu kaayyo looso baxxewo gede gorsu loosi ledo xaadinse ha'nanni hee'noommo. Hakkuu likke hasatto ledde kawa higge ninkewa higge dagguro gorsu loosira ea dandiituro shiimu diri giddo dureeyye ikka dandiitanno daafo wedellu angansa egenno no, angansa wolqa no. Tenne wolqanna egenno horonsidhe tenne wonanku kiireemmo injo wayinnitanna baattote horonsidhe gorsu loosira bobbakkoommero danchate yitaate heedhae dagano dagate gede betele qamade loosira baxxewo gari hixamanyite aneho yite animmate simmeete macciishshanteennansa kaa'lante loossoommero danchaho yitaate heedhae tenne sokka sayisalla baxeemmo. Ayirradda daa''ataanonke, bero gadadissenke techono ledonke qa'midhe hee'rate hasidhanno buxima aaninkenni giggishshine hunate noonke doorshi noonke injoo horonsi'ne murci'ne loosate yinanni qixxaawonke gumullummo. Keerunni.